Talakad tamo po at pangadyantaya po ing orasyon. Ing anghel ning ginupe pabaluan ni Birhen Maria. At kinagliya lalang ning banal na Espiritu. Mapo Maria, mitno kaking grasya, ing ginon Diyos sa tsukya ka. Nuan ka karing sablang babae, no niya panamaning bunga ning atyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, si panalangin mo keng makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan ni. Amen. Aniko alipa ning Ginoo. Malyari kabud kanako, wanting gingkas mo nga mano. Bapo Maria, mitno kaking grasya, ing ginon Diyos sa tsukya ka. Nuan ka karing sablang babae, no niya panamaning bunga ning atyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, si panalangin mo keng makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan ni. Amen. Ing divino verbo, mi katawan niyang tao. At may kisawat ya kaya katamo. Bapo Maria, mitno kaking grasya, ing ginon Diyos sa tsukya ka. Nuan ka karing sablang babae, no niya panamaning bunga ning atyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, si panalangin mo keng makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan ni. Amen. Ipanalangin mo kami, O Santang Induming Diyos. Baming apangay tuliran na bangdan ing pengako ng Jesucristo ang ginutang. Manalangin tamo, tapukanan mo sapong grasya ginuming Diyos, ding kaladwami, at ampat king pamamalita ng anghel, akilalaming pamikatawan ng taong Jesucristo ng anak mo, huli na naman ng pamaylasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana yung ligay ng pangasubli ng mebye, alang-alang sa puiti king ginumuring Jesucristo, yanasa. Ligay king igpan, king anak, at king banal espiritu. Antimoy sa dyan ng ligaya, ibat king kamumulat, ngenit manggaman king alanangga. Amen. Ligay king igpampo, king anak, ang king banal espiritu. Antimoy sa dyan ng ligaya, ibat king kamumulat, ngenit manggaman king alanangga. Amen. Ligay king igpampo, king anak, at king banal espiritu. Antimoy sa dyan ng ligaya, ibat king kamumulat, ngenit manggaman king alanangga. Amen. Bilang balayan amitipon para kaniting kapag masasyan, pakisabi mo pong pakasiguraduan laring sulat yung kakatam contact tracing forms, inkompleto ang pong updated na detalye. Din kakatamong seat number, pakapaskila lalam da rin kakatang luklukan. At isulid nila pong masalese ng kakayong face mask at face shield hanggang mayari po in misa. Dakal pong salamat. Mayapayabak po kaya kayungan. Miti punta po ngayon ba tayong samban, purian at pasalamatan, ing malugod at mapamakalulong Diyos. Kaniring Santa Misa, pasalamat la po ding makatuki. Para king kapasalamatan da po di William Yao, the family of late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Florentina Alvis, Ader David, Zenaida David, St. Catherine of Alexandria Foundation and Medical Center and staff, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Marcelo Marinas and family, Cherry Biluan, Cherry D. Biluan, Panaking Albo Albersario ng Karelang Kebaitan, Daddy Marlon Gadi, Mesmar Medina, para king physical ang pong spiritual pamisalamat ng Tangpio and Mang Oring Between and family, para king kapaldanan pamikakatawan ang pong spiritual ng Gabriela Fabella Jr., Gabriel III, and Julie Fabella, Say Salong and family, Ricardo Ramirez Sr., Corazon Chiponco, Manuel Bautista, Donabel De Lazo, para king kayaduananda at pamantabe ng Banal Espiritu, daring pamilya at kakaloguran ng Father Noli, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, HRP staff and mandated organizations, Mario Trinidad Lazatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lila Nanay Pineda and family, Governor Dennis Enyoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilian Miguel de Castro, Alan and Enda Vitog and family, Francia Manialac, Ryan Leslie Quinto, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Manangkil, Josephine Gonzalez, Marian Manangkil, Joy Espino,
Ferdinand Medina, Eva Marie Medina, Christian Jerome de Guzman, Colin Pangilinan, Mary Ann Aquino, Evangelina Manangkil, Althea Aranyas, Annette and Mon Aranyas, Reggie and Agnes Isais. For good health and protection of Alex Ler Paras Hallery, Mirna Paras and family, Alvin Michelle Paras and family, AJ Jill Paras and family, Armin Courtney Paras, Gabriel III, Julie Cara Fabella, Kay Javi Javier, June Mel Abigail Ramirez, Ferdinand Vicky Cesar Ramirez, Edita Adrian Lorenzo, Angelica Gonzalez, Lubitwin Erlinda Epino and family, Rona Silva and family, Rosario Manalang de Mihilio, Sister Mirna Luis Salas, Helmi Luisis Kayla and EJ Between Paula, Alan Pita and family, Andre, Megan Between, Bernie, Jean, Jep, and Miko Between, Jeannie, Make, Callum Patridge, Bunny Selgi and Yumi Between, Lou, Vicky Between, Gina, Lee, Leo Grabarski, Sarah, Gerald Santos, Josel, Grace, Ira Between, Andrew, Rina, Kyle, Kirsten, Coro, Kelsey, Corey Wildorf, Caitlin, Austin Smith, Jerry, Chato, Ryan, Kinko, Eva Palma and family, Senica Pili and family, Abigail, Sofia, Alex Dorsete, Gloria Kabugayan, Vicky Ramirez, para king malalagwang kapaldanan, Daritang Pio and Mang Oring Between, Ricardo Ramirez Sr., Helen San Pablo, Lawrence, Renato M. Panganiban, Rodolfo Dizon, Maria Antonio, Father Lick Lusong, Joy Espino and children, Father Angel Gamboa, Amelia Messina, Kevin Pabalan, Antonio Dizon, Rodolfo Roan Sunglao and family, Mayor Carmelo Pogi Lazatin, Ferdinand Medina, Eva Marie Medina, Tyron Toralba and family, Ben Granados, Andre Abrillo, Edwin de Guzman, Albert Alipio, Karen Sunga, Dustin Carl Sunga, Ginakantala naman ding kaluguran tamong mayang labi, lalong-lalo ni di Teresita Wilkerson, Aurora Nepomuceno Valdez, Leopoldo P. Valdez, Dr. P.J. Nepomuceno, Monsignor Cosme Between, Monsignor Andres Between, Jose Joaquina Between, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Tessie Pabalan, Marian Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilian Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca Di Choco, Alfredo Chow, Chua Tang Eng, Yao Bungking, Edward Yao, Santiago Thai, Antonia Reyes, Maximo Chow, Simeona, Feliciana, Cecilia, Carmen, Abraham Tayag, Jose Sensing Suarez, Sofia Suarez, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Felipe Buan Jr., Rosenda Malik, Elvira Dizon, Eusebia, Gloria, Roan Ramirez, Joscoro Sr., Lucila Ramirez, Joscoro Jr., Josdado, Nerio Ramirez, Edgar Ramirez, Aurea Montalvo, Manolo Dizon, Elsa Diwis, Max Fabella, Deden Mulyadi, Rosario Siaponco Manalang, Raquel Manalang Davis, Roman Elena Viray, Esther Viray, Lucia Pungo, Evelia Yosuiko, Maria Lourdes Dizon, Victoriano Lusong, Juanita Pori, Rose Shabot, Alicia Viray, Evelyn David, Conrado Estrella, Edgardo Hermelos Efren Sr., Elizabeth and Bienvenido, Amado Calma, Krisha Taba, Honda, Milagros Amador, Juan Sikat, Teresita Sikat, Feliciana Arcilla, Milagros Gozum Between, Esperanza Yapchua, Helen Yapchua, Gomer Solita Yapchua, Jaime Yapchua, Ferdinando Soledad, Seferina Soledad, Francisco Chanco, Maria Chanco, Chua Kinchi, Apong Bising Pinlac, Benjamin Canlas, Sora Luisa Henson, Francisca Roque, Tom Ricafort, Mency Roque Belen, Daisy David, Kit Jerome David, Marianito Ador, Soul Nearest the Gates of Heaven, Carlito Nicolasa Pineda, Manolito Gueco,
Israel Beshawan, Amanda Corpin, Emerson Corpin, Gertrudes David, Ricardo Bermudo, Venancio David, Leticia Gomez Lazatin, Rosendo Martin Lazatin, Luisa Pangantihon, Lourdes Mangabat Liscano, Lorenza de Guzman, Lucas de Guzman, Vicente Martin Rivera, Valente Bautista, Monico Enriquez, Edmond Puno, Chris Sunga, Beatriz Gonzalez, Jo Marie Paras Aranya, Diosdado Maras, Nimpa Paras, Onesimo Braga, Dr. Andrea Alarilla, Victoria Ocampo, Rosita Cochon, Eduardo Cochon Jr., Gaudencio Sanchez, Cynthia Jimenez, Yolando Jimenez, Juanita Cortez, Rufalin Cruz, Leonardo Pancho, Ofelia Rivera, Anita Ocampo, Darwin David, Agripino Canda Jr., Joseph Engelbert Tuazon, Rolando Geneta, Marlon Canlas, Teresita Manarang, Candino Manarang, Julio Sanon Ocampo, Demetrio Manansala, Marina Manansala, Ernesto Nakpil, Erwin Nakpil, Rufina Quizon, Elpidia Dizon, Francisco Dizon, Concordia Nagapito Di Mabuyo, Antonio Lee, Lee Chiyong, Maria Luisa Lee, Erlinda Aguas, Romeo Aguas Sr., Melrose Pendon, Sharina Ingrid Villa, Marcela Liwanag, Roberto Sago, Maria Corazon Ibay, Juanita Yabot, Mona Sibal, All Souls in Purgatory, Bernard Carion, Marieta Carion, Heriberto Carion, Carlos Sarmiento, Filon Mina Sarmiento, Maria Sarmiento, Nelia Peco, Rufina Talavera, Esteban Garcia, Visitacion, Victoriano Visitacion, Merlinda Gueco, Dan Yamzon, Teresita Camaya, Teresita Punzalan, Fernanda Camaya, Adelaida Jordan, Rosendito Sanchez, Satish Aurora, Tang Romeo, Mark Laksa, Peter Dana, Jolie Butawan, Anselma Gagarin, Juan Gagarin, Catalino Gamido Sr., pangaditala ring sablang kaludwa, lalo-lalo na ring mangailangan, King Pakalulu ning Ginoo. Nobena King Ikarangal, King Birhen, ning Kapaldanan, ami pamansagan de los Remedios, patulunan ning Cruzada de la Caridad, keti King Archdiocese ning Kapampangan. King uli ning tanda ning Santa Cruz karing masama kaya kami, ikabos sumakmi ginuming Diyos,
King lagyo ni Ipa, ang poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. Kasisyan, King bitis po, Diyos kong mapamakapako king krus, ing makasalanan husayang dururo, mipnong pakumbaba, mamawad yang lugod, at magparalampong keka po yayawos. Alang-alang Jesus, ketang pengako mo, sisising kampong mo, ni ko tatangisan ing kasalanan ko, pagkalungkutan kong laos king puso ko. Tunay matalastas, akilala ko na, ing kanakong dapat apamikasala, ika po ginu, timpalasana na, at lepas tanganan ning kakong kaladua. Paulina niting kakong kasalanan, panyambitanan ko at lubos sisisyan, ibiya mo sa ginuing kapatawaran, kening alipan mong tune migagalgal. Iba't ngeni Jesus, ipangako ko na, enako miyuman mikasala keka, layon kong umanan ing ugali ko, pabaldugan mo ko sana king lugod mo't grasya. Metadtad kang sugat at memo san krus asakdal king bayat, pawa mong pibato, inamyan matuyag, ulining lugod mo at sintang masapsap. Ako ginu ita, ali ko kilala, ampon aga na ka ing sakit mo't lasa, nun ing dapat ko, kataksilan keka, ngeni sisisyan ko ing dapat kong sala. Malugod a pastor, Jesus sa ginuko, ipatawad mo po ing salang depat ko, emoy pagkait malmong pakalulo at misericordia kening oveha mo. Panalangin king Aldoldo, lusok kakatas-katasan na Birhen Maria, induning kapaldanan, sibo lae metati at ilog amaragul, apanibatanan ning pakalulo ning Diyos, kagalangan ding angheles at sasamban ding santos, king malmong arapan at king maragul a kagalangan, magsakabya ingalang pasalamat amela lang. Yadwa na keka ing pakaluluan me ining mamintakasi keka, bakang lungkas alugod, kalinis-linisan na hindu ding palpikasala, tula ring malungkot, papanyawag king ganang kaministilan, papasyag kong alipan mo ko, ingatan mo ko't ampunan, para kang asuywan, at apakyabutan ko ing yadwan ko kaniting nobena, nung makatula king anak mong Jesus, layon makarangal at makaligaya keka. Amen. Panalangin king Kapatayaldo. Mayupayang Maria, matibera kuta ring martires, mate pangan dili karela, pupudyan dakat pasalamatan, uling ning mal ng kaburyaning Diyos, midesposada ka king kapalad-palad a patriarkang Senyor San Jose, mebiya kong kawangis king kabiyayan ning batwa, pagamuamo ko po Gino king ulining pangaintulira na ning malinis mong esposo, pakyabutan mo sa king anak mo iting kalinisan king kaladwa ko, layon manatili kong masampat a pamakilimbal keka, at igale kung parati ing kapurian mo, king ligaya ning banwa. Amen. Ipami at kabanwa, misambanyeng lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldoldo, ibiyam mo kaya kami king Aldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, emo kaya saypay saw kintukso, nun ikabos mo kami king sablang maro. Bapo Maria, mekno ka king grasya, ing ginuwa ka, tuwan ka karing sablang babay, at tuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak, at king Banal na Espiritu. Antimoy sa dyan na ligay, ba't king kamumulan, nginit manggaman king alanangga. Amen. Ipami at kabanwa, misambanyeng lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldoldo, ibiyam kaya kami king Aldongeni, hampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, emo kaya saypay saw kintukso,
Nunay kabus mo kami, king sablang marok. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at yukeka, duwan ka karing sablang babay, at wanya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak, at king Banal na Espiritu. Antimoy sa Diyadan, ligaya kibating kamumulan, ngenit manggaman king alanangga. Amen. Ipami at kabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lug mo kaya sulip at tibanwa. Inka kanan mi king aldoldo, ibem kaya kami king aldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mo kay paisaw king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at yukeka, duwan ka karing sablang babay, at manya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak, at king Banal na Espiritu. Antimoy sa Diyadan, ligay bet king kamumulan, ngenit manggaman king alanangga. Amen. Ipami at kabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lug mo kaya sulip ang tibanwa. Inka kanan mi king aldoldo, ibem mo kaya kami king aldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting ba mamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mo kaya say paisaw kin tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at yukeka, duwan ka karing sablang babay, at wanya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak, at king Banal na Espiritu. Antimoy sa Diyadan, ligay bit king kamumulan, ngenit manggaman king alanangga. Amen. Ipami at kabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kami ang kayarian mo, mi pamintuan ng lug mo kaya sulip ang tibanwa. Inka kanan mi king aldoldo, ibem kaya kami king aldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mo kay say paisaw king tukso, nanay kabos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at yukeka, duwan ka karing sablang babay, at wanya panaman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak, at king Banal na Espiritu. Antimoy sa Diyan, ligaya iba't king kamumulan, ngenit manggaman king alanangga. Amen. Ipami at kabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lug mo kaya sulip ang tibanwa. Inka kanan mi king aldoldo, ibiyam mo kaya kami king aldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mo kay paisaw king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at yukeka, duwan ka karing sablang babay, at wanya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak, at king Banal na Espiritu. Antimoy sa Diyadan, ligaya ben kamumulan, ngenit manggaman king alanangga. Amen. Ipami at kabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lug mo kaya sulip ang tibanwa. Inka kanan mi king aldoldo, ibiyam mo kaya kami king aldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mo kay paisaw king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at yukeka, duwan ka karing sablang babay, at wanya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak, at king Banal na Espiritu. Antimoy sa Diyadan, liligaya ba't king kamumulan, nginit manggaman king alanangga. Amen. Ipami at kabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lug mo kaya sulip ang tibanwa. Inka kanan mi king aldoldo, ibem kaya kami king aldongeni,
Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kay paisaw kintukso, nun ikapos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, mipno aking grasya, ing ginuwat siya ka, tuwan ka karing sablang babay, at tuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, at king anak, at king banal espiritu. Antimoy sa jaran, ligaya ba't ng kamumulan, nginit manggaman, king alananggo. Amen. Ipami at siya kabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintwan ng loob mo kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, king aldoldo, ibiyam kaya kami, king aldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kay paisaw kintukso, nun ikapos mo kami, king sablang marok. Bapo Maria, mipno aking grasya, ing ginuwat siya ka, tuwan ka karing sablang babay, at tuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, at king anak, at king banal espiritu. Antimoy sa jara, ligay bet ng kamumulan, nginit manggaman, king alanangga. Amen. Panalangin kawakasan king balang aldoning nobena. O indung Virhen Maria, Reyna ning yatot banwa, induning Diyos, pagparampo ko king lubos akapamban at mitmong kagalakan, pakyabutan mo sa king pakamalan mong anak, ing grasyang adwan ko keka, ing pagkalan mong mabiya kasalpantayanan ding bininyagan, isaplala met iladlad ing Santa Iglesia, patibayan mo lubding Kristiyanos, pamiyagat pamakimetong ding prinsipe at aring bininyagan, pakayapan mo ring salunan, patapangan mo ring maghingalo, sampat at dimbla king panahon, palakwan mo ing salun, palabungan in kayatinan at ay kasulong ning kabanalan, pamisama king kasalanan, kapiardyan king kamatayan, lalong-lalo na ing masikanan mong saop at maulagang bendisyon, ketang makatakot a oras ning matalik a pamagsulit, banking mayubong pamahampon mo kayang banwa, anu ka mag-ari akamtan mi, paulining pamitakasi mo ing malmong anak akagom ning ikpa, ampaw ning Espiritu Santo, manggaman king alanangga. Amen. Kagalayan king Birhen ning kapaldanan, ikang kekeng patulunan o batuin ning kabanalan, O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. ing taong mikasala, kinawal ng kasirano, at ban keta mayat pusyo, ing Diyos depat na miya, kaya ka po birhenanwan, karinyakusang miniral. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Pepabalo ng Gabriel, karin Huda, umekapin bameng panwanan tambing, ing kabuktot ng Isabel, itapawa mong tuparan, Mariang kasantus-santusan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Karin balen miglakbeka, ketang bilin mementuka, aral mo kaya kami ita, king bakeng tumulad kaya ka, maragul akasakitan, kimtan mo ketang lakaran. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Lugma ka rin piramdam mo, busal ding mabanding tao, ditman alang pakalulu, kareta ning maniga po, inya king luwal ning balayan, karin naka miglayunan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ketang templo me dinawon, king Diyos ing kekang pungol, piramdam mo at pigmalun, itang ulan ng Simeon. Dapat ing Diyos lub nangan, ing lub metula neman. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Maragul alungkot sakit, inyang kabudya may waglit, ing anak akekang beyit, penintunan ye ikong Jose, king templo ye atoklasan, tuturu ketang katotuan.
O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Imasdanda ing doktrina ning verbo ipanaral na, ing panawon king lasa na, dimdam mong makalapit na, itangke kang karaingan, pawangang mapakumbaba. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Binintangan dang askena, Jesus ing pangatao na, pinluran at pitpate pa, pawan ng pibata ita, e minulad katayaman, ing kordero mamuasal. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Pepasilad at pigisan, ing bagsikda at sangilan, detang taong tampalasan, kang Jesus dangan permisan, pudyan tayat parangalan, ing menatbos kasalanan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na, ing pamamatbat da keka, tikpanda itang lupa na, ketang besan apupura, at sakare pitunganan koronang suksok ketenan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kukulyo lang ulit-ulit, at adwanda detang sukib, ngera alang pangapeldes, i Jesus mateyang pilit, ingginu kanita naman, e gugulat katayaman. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ing pastor pangabihag na, ding ovehas misal bagla, pibata na sakit lasa, ulining kekatang sala, itang keyang kasakitan, sukatang panambitanan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ingking sala tame ngapos, lubasyat sugatan lubos, beryan ng mipako king krus, ulining sintan at lugod, e pasabing kalumbayan, king nanumang kasakitan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na, ing sakit na ang ponlasa, migwagiyang alanganga, i Jesus king kaladwana, tangisan tamot sisyan, ing depatang kasalanan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanitang subliyang miye, pepatilip yang tiwase, kaya kapu birhen na sugi, ing tula mo alanganti, ing sala at kaligayan, ginu kaya kapong tengalan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. O indo ning kapaldanan, penganap nat miyusta, ing apatapulong aldo, pepaitas neping tutu, banwa i Hesu Kristo, ikit det itit tengalan, ding apostoles ilangan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ikang reyna keting yatu, at king banwang imperyo, ing luklukan mong trono, matilo yang emonano, mabilog a kabinyagan, ikang keying patulunan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan o batuin ning kabanalan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Daun, kanwanan at kalinis-linisan na indong Birhen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkot, kapaldanan ding salunan, akilalarangan sa ginutsuyag ing saup mo, ding hanggang magkasusi king pamagsagmong de los remedios. Ipanalangin mo kami, Birhen, ang makanono karing salunan, Baming maging dapat apakyabutan ing pengako ning ginutang Hesu Kristo. panalangin. Yadon mi po keka, Diyos aginumi, king ipagkalam mo karing alipan mo, baming akamtan ing makaparating kabanalan, king kaladwat katawan, at king uli ning maligayang pamamilatan, ning kanwanan at kalarong Birhen Maria, mikabos kesa kaniting kasalukuyan akabigwan, at apakyabutan mi ing ligayang alanangga, king uli ng Hesu Kristong ginumi, kagum ning mabibiyat manibala, ampo ning Espiritu Santo, manggaman king ang langangga. Amen. Kinlagyunig pa, ampo ning anak, ampo ning banal na Espiritu. Amen. O induming Birhen keke patulunan, ikang ni
Ing magmisa tamo po'y Reverendo Padre Marvin P. Dizon. May titipon tamo, king lagyo ng igpa, ampuan ng anak, ampuan ng banal na Espiritu, Amen. ing grasya ng ginutang ng Kristo, ing lugod ng Diyos at ing pamakiyagong ng banal na Espiritu, manatili kay kayo. At keka antemoren. At syutana, king kapat ng aldo, ning kay katamang pamagsadya, para king kapiestan ning pangabait ning indong birhen. Kapatad, batang maging karapat dapat magmasusi karyating banal na misteryo, si Shantala pamot pa yung gulutan, din kaya katamong pamikasala at manyawad kapatawaran kingapong Ginoo. Magkumpisal ko, King Diyos, sa mayupayang tutu, At kaya kayo kapatid, uling may kasala kumbina, King Isi, amanot dapat, at mayalawang kakulangan. Ulinita ipanagapukan Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang Anghel Ampon Santo, at kaya kayo kapatid, ingi panalangin niyo ko, King Diyos, sa ginutamo. ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king Bie Alanganga. Amen. Kami
katasan, at kiyano kapayapan, karintang kayang kalumuran, pupuryan nakaparangalan, nakasasampan, nakapaligayan, pasalamatan naka, paulini mo ng uligaya, Ginong Diyos sa linigban mo, Diyos ipangayubayan, Ginong anak kabugtong Jesu-Kristo, Ginong Diyos Kordero ning Diyos, anak ning ikaw inalako, king kasalanan iyato, pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami, ikaw inalako, king kasalanan iyato, tanggapan mo ing lalangin mi, tanggapan mo ing lalangin mi, ikaw makalumlum, iwanan ing ipang, pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami. Muling ikang bukod, ikaw manal-manal, ikaw bukod, Ginoo, ikang bukod, kakatas-katasan, Jesu-Kristo, kagum ni banal na Espiritu, kinligaya ni Yosipa, Amen, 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 Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, Diyos ning lugod, binangon me, ing Ginoo nga Kristo, iba't king kamatayan, papunta king biye, mitmong ligaya, anting ngari ning meto lelangan, ibuklat mo ring puso mi, itimawa me, ing mabilugayato, ban magtamasaya, king kekang kapayapan, ligaya, king kekang hustisya, at mibibiye king kekang lugod. Pisan metong mesana, ing mabilog aketawan, kang Jesu-Kristo ng anak mo, mabibiyat magari kambe mo, at ning banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibat king sulat ng San Pablo, karing tao Kolosas. Parati ra kayong ipanalangin, manibat ketang abalitan mi, intungkol kaya kayo. Adwan mi king Diyos, ingkatmuan ako sanang beluan, tungkol king kayang kaburian, kambening sablang kabyasnan, at pamanalastas ababye ning Espiritu. Kanita makapibiyebye kayo, antimonong makananon akong buring mibiyebye ning Ginoo, at parating makatupad ketang babye tula kaya. Ing pamibiyebyeyo, mamungang miyayaliwang dapat, at mayak at dagol ing belwan yu, tungkol king Dios. Mipasiknangan ko sang emo nano, king sikanan amani batan, king maligaya ng kayupayan, panmalyari yung akarga, ing sablang bage, kambening kapibabatan. Pasalamat kayong mitmong tula king ipa, ulinggewa na kayong karapat dapat mirakayanan, king sasadyaning Diyos, king kayarian ning sala, para king kayang balen a pinili. Pablasang linigtas na katamu,
king upaya ning karalumduman, at linipat nakatamo, king kayarian ning anak ng pakamalan, amitimawa kaya katamo. Nga nawari, ring kasalanan tamo, mi patawaran lo. In amano ning Ginoo. Salamat, King Dios. Pisyag ning Ginoo ingkayang pamagligtas. Pisyag ning Ginoo, ingkayang pamagligtas. Pisyag ning Ginoo ingkayang tagumpe, ingkayang pamagligtas, karing bansa, pe pakilala ng tunay. Ingpengako na king balayan Israel, e nakelingwan, karela metmuyang lugod, ampon katapatan. Pisyag ning Ginoo, ingkayang pamagligtas. Ing tagumpe ning Dios, ikit daring sablang tao ning yato, dalit ka king Ginoo uling masaya ka, o meto yato, puryanye kambering dalit, at kulisak ning tula. Pisyag ning Ginoo, ingkayang pamagligtas. Midalit kayong kapuryan king Ginoo, manigtigan kayong lira. Tsupanyo ring trompeta at tambuli, at kulisak kayong metmong tula, king Ginoo ari tamo. Pisyag ning Ginoo, ingkayang pamagligtas. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ding kakong tupa, makiramdam la, king siwala ko, nga na ning Ginoo, akilala ko la, at tutukila kanako. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginoo manadiliya kaya kayo, At kaya ka ang temoren, pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Lucas. ligaya kaya ka o Ginoo. Makatalakadya kanitang misa ni Jesus, king pangpang ning dagat-dagatan ning Genesaret, at ding tao, panikwanan dang milapit kayo, ban makiramdam, king amano ning Dios. Ikit nung makasadsad, king pangpang, di nga dwang bangka, sitsad doreti ring manasan, ban dinisan doring karelang lambat. Sina kay Jesus, king metong kareting bangka, itang kang Simon, at inawad na kang Simon, king ilawot ng bagya, king pangpang, linuklo kay Jesus, king bangka, at tiruno ding nakalataw. Kaya rin ang miksalita, sinabi na kang Simon, ilawot may pang bagya, ing bangka, king malalam, at ibaldugyo ring kay kayong lambat, bakong makarakap asan. Maestro, nga nang may kibat Simon, kay bukas na kayang babaldug lambat, dapat eke may karakap na numan. Makanyan man, nung ita yang utos mo, ibaldug ko la ring lambat. Bildug dala ring lambat, misnala karakal ding ngarakap dang asan, at halos masirala ring karelang lambat. Inya sininyalan dala ring kayabera karingaluang bangka, ban lumapit la at sumahop karelang.
Linapit la, at seke dalaringasan, karingadwarang bangka. Halos mityatsabla ring bangka, king pangakat mura. Inyang ikit ng Simon iting may palyari, si Niclodia, arapan ng Jesus at nga na, dumayo ka kanako Ginoo, uling tao kong palpikasalang. Isimon, at din kayabe no, may nga pamulalala, king keraklan daringasan, akarelang arakap. Makanyan la naman may nga pamulala, ri Santiago at Juan, anak ng Zebedeo, at kayabe ng Simon. Nga ng Jesus kang Simon, katatakot, manibat ngeni, maging manliligo ka karing tao. Ginuyod dala, king mamala, ring bangkara, likwanda, ing sabla-sabla, at tinukila kang Jesus. Ing mayap ng balita, ning kiyakatang kaligtasan. Kapurian kya ko, O Kristo. Mayapayapak po kaya kayo man. Kanitang bayo ko pa po nung seminaryo, balo ko naman kanita, magkasakit kami king pamamayad. Anam king mikakapatad, mag-aral kayangan po, itatang ko driver ya pong jeep, ratang pangangiles magalang, kay ba't imako king yang bale. Dapat agyang inyang mo muna pa, bala mo imposible at ek misadsad, sibukan ko pa mo rin, agyang eko balo nang maging kapalaran ko king seminaryo. May kibat at tinangu ko pa mo rin. At inyang makalub na ako po seminaryo, baliyo po, dakal sinaw, dakal sinuporta. Papalyaring nung eko sibukan kanita, eko ikit ing maglapo ng grasya ni nga pong Ginoo. Palagi ako makanyanla naman din ng alagad king Ebanghelyo. Kabukas na lang manasan, alalaragong ikwa, may sayang ing oras, may sayang ing pagal at puyat dam. At siyempre, makanano la kaya ragu kanyan ting pamilyang pibiyayan da. Dapat kabud, sinabi ng Jesus karela, king lumawd la, papunta king malalam, at ibaldug dala, ring karelang lambat. Apansinan niyo po, o ba't kalakas na hatak, o ba't kalakas na impluensyang Jesus karela? Bakit po? Ilang manasan, ilang sanay king dagat kay ba't mamintula, king metong anluwagi, alwa mo ito, kapagalda na, may sira nulog, tanggap na ng muli lang, alang daralang asan. Dapat uling sinabi ng Jesus, may mintula, may nusigla, agyamang king pilubluban da, mag-alinlangan love, agyang bala mo para karela, imposible, at ala ng malyari. Pero, mintala pa mo rin, king malalam. At kay ba't nanita, baluta mo po, nung nanong milyari, menikwalang dakalasan, sobra karakal, may bugneng masira, ing karelang lambat. Mapalyaring, lamin niyo po, nung ela may minto kang Jesus, nung ela may kiramdam, ela may nikwang dakal, aasan, era sa ikit, ing makapagmulalang milagro ng Jesus. Kapatad, agyang ingindong birhen, yaman ewarida kalya takot, dakalya kapikakunwan, wari po inyang datanganyan ng anghel, ban ibalita na kayang milamnan niya, may lingas nga siya loob, at may takutan,
At kay ba't sinabi na king anghel, imposible ing sasabihan na uliping dalagaya. Dapat king katatawlian, tinanguya pamurin. Si buka na pamurin. At kayari nanita, mi katmonya, mi pnuya king grasya, at hanggangeni, lawen niyo po, tatangalan tayo, anting indu ning Diyos. Nung siguro ti nangukan nito, nung nasibukan, nasaikit, ing dakal, makapagmulalang bage, depat ning Diyos, king biyenang. Kaluguran kong kapatad, ning atsyuta mo, king mabayat, at makatakot, a sitwasyon, ning daranas tamong dakal, kapagsubukan, ing Diyos, atin niyang tuturo, atin niyang papakit kay katamo. Darala na katamo king mas masanting akabilyan. Neng balamo mo, alatang akakwangasan, ing Diyos, agyunang magmilagro. Ang mapalyaring, tamo akit, tamo asaksyan, nung maminto, nung lumawot, king malalam, at nakbag, din kay katamong lambat. Nga nawaring sasabing Jesus kay katamong kalaguran kong kapatad, agad susuko, agad sasengsing, at magreklamo, subukan tamo pa, agyang mapagaltana, agyang gewa tanangan yung agyuta mo, tamo gad tatabang alog, lawenta pa, malita mo, ditak ng kapibapatan, ditak ng kapagpasensyan, ditak ng kapanupayan, ditak ng kapagalan, ditak ng takbang malapit tana, miras tana, king malambat tanang paninapan at pangadi. Nya kapatad, di nan tayang chance, ingapong ginong, panusigan tayo, king burina, nang minsan, kailangan tamo talagang dumalang masakit at mabayad ang proseso, masubok talaga yung kikatang kasalpantayanan. Pero bandang tawli, akit tamo king mas maragul at migit palak ing grasyana at bendisyon ang makapanenaya kikatamo. Amen. Nga tamong makibat karing balang kayadwanan, Ginoo, gawan mo ken manliligo karing tao. Ginoo, gawan mo kem manliligo karing tao. Para king Santa Iglesia, kalkulano sa ring tunay ng ulaga, agpang king bilang dingkayang miyembro, ni agpang king makatawong batayan, nune agpang king misyon at tinggap ng iba't king mipako at mipalagayan, Ginoo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo keng manliligo karing tao. Para karing sablang miyembro ring Catholic organizations, kapilan man sana, ela liligo magdilidili, nune parati at mitmong kamalayan, akayabere ing Ginoo, apakat mo, karing karelang lambat, manalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo keng manliligo karing tao. Para karing sablang talaturo, karing eskwelang katolika, makasadyala sanang lawen ng mangmang ning yatu, banketa, maging matalino la arapan ng Diyos, at pauli niti, maging tunay lang magliligo karing tao, para king kayarian ng Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo keng manliligo karing tao. Para kaya katangan, abalo talasana ring pamituki-tuki ring ulaga, panong ing sabla-sabla, at yu king kaya katanggamat, itamon talasuyo na katang Kristo, at talasuyo ning Diyos. Manakit kang Kristo karing sabla, at king balang metong karing parang tao,
Mitmong tula taya sanang suywan i Kristo, karelangan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo keng manliligo, karing tao. Ngayon po, adwan taming sarilitang kapagnasan. Sundo tala pong pangadi, ring sablang masakit pauli ng COVID-19. Oy pa, inaus mo rin kaya kanganak ban lumakat king sala ng Kristo. Ikabos mo kay king karalumduman at papanatilyan mo kami king aslag ning kaya kang katutuan kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapay at alak na ito. Handog ng bayang umaasa, sumasambat nagmamahal sa'yo. Nawa'y dalhin ng iyong anghel ang aming panalangin sa'yo, labanan. Katulad ng alimuyak ng insenso, umakyat sa kalangitan. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapay at alak na ito. Handog ng bayang umaasa, sumasambat nagmamahal sa'yo. Manalangin kayo kapatid, baning kaya katamong daon matanggap ya, para paning Diyos ikpang mayupayang totoo. Tanggapan na sa ni ginuiting down, karing gamat mo, king kapuri at kaligaya ni king lagyo, king kakatam kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy pamimiglalang liyang pangmiyagya kay ting sakripisyo, kapamilatana, ing anak mo, peki kasunduane ing ketawan, ipagdala ni sanang pamisan metong at kapayapaning yato, itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma natiliya kaya kayo, At kaya ka ante mo yat rin, nayo ring puso yu, makayat na no king ginu, pasalamatan tayong ginuwa Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Diyos nga langanggat lubos mayupaya, lelangan mi ing metoyato o kekang babayo, at parangalan kapamilataning kaluguran mong anak. Inya karampatan mo, ing poryandak at pasalamatan, ding balayan kekang binukod, at ding banal parating keka mamantabi. Uling ito, kambering sablang koro ring anghel ka rin banwa, daralit ming kekang ligaya, laing makyabe, alang tukunang babya kapuryan keka, at ngaming masayang kakanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya. Pignoy banwa, aging lapat, kingkek ang ligaya. Hosana, Hosana,
Dune kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Uli nito, pagparalampumin, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kay kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Jesucristo. Bayami daon kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape, at pepasalamat siya keko, piraso ne, at binyene karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan kinwaning kalis. Pasibayang pe pasalamat keko at binyaning kalis karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti, ikongan minum ko kaniti, iting kalis ng kanakong daya, ning daya ning bayo at alanganggang tipan, may bubu para kaya kayo at para karing sablang tao. Banketo, may patawaran na rin kasalanan. Naptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Otang kaganan miya iting tinape, otang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami ang pangasyang hangganan. King datang ka, King kekang ligaya. Inyang ngeni gaganakan miyoig pa ing kamatayan at pamanyogin ng mebiya ng anak mo. Darawad miyagi kay ting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pe payarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Papakumbabaming pagamuha mo, kingi kaming ansanang misulusulub, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan may awig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king metoyato, ban mi ganap yaking lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Santo Papa, i Florentino, i Pasiano, din kaya kaming Obispo, yapong Noling kaya kaming Kura Paroko, yapong Meg, apong Market ding sablang pari. Ganakan mula naman, ding kapatid ming pepay nawan at manenayang subling miye, at ding sablang mayang unabiye. Tanggapan mo sana, king maligaya mong arapan. Pakadalwan mo kengan, gawan mo kengan, karapat dapat magkamit king biya lang hangga, ban kayabe ng Maria, ing Birhen de los Remedios, kayabe ng San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang banal, at dinupad king malmong kaburian, king kiyakabaning panawon, puryan dakat paligayan, kapamilatan ng Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang totoo, kaagom ning banal na Espiritu, pupuryan dakat parangalan, manggaman kingalanganga. Manalangin taking pa,
karingamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikapos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, man king kasaupaning kaya kang pakalulo, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya ka ing kayarian at ing kayupayan at iligaya manggaman king alananggo. O Ginoong Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakpan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo, emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, no nilawan mo, ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at pamayapan may ampon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman kingalanganga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoong, manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ka antimoren. Ibakit tangin ni ing misasan mi atong tamo king kapayapan. Peace be with
Nyo ing kordero ning Diyos, nyo ing lalako king kasalanan ning yatu, mapalad na rin mayaos king apuna ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat ikas mga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan ng Kristo, Amen. Paganaka po para king organisadong pamakinabang, ing pari o EMDC lumapit kaya kayo, inya manatili kayo po karing pwesto yun. Para karetang makasadyang tanggap king banal na pamakinabang, manitili kayong makatalakat at iatsyat laring gamat o palad. Para karetang etanggap, malyari tapong luklok o siklod king panalangin. Ala na pong magsalita, kabang makinabang. Salamat po. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ko king atyuka king kabanal-banalan a sakramento, kalaguran dakat maigit king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan daka, dapat paulina ning ngening pinandit era kaatanggap king sakramento, umeka mo namang espiritual kening puso ko, kakaulanda kang balamo arim, wari at syuka pa rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko kaya ka, emo sanay paintulot kapilanman, ing mikawani ko kaya ka. Amen. manalangin tamo. Uig paming malugod, babiyeme kay kami Kristo, ingari ning sablang lelangan, anting pamangan para king biyalang hangga.
Sa upan mo kayang mabibiye, agpangkingkayang ebanghelyo, at idala mo kay sana king tula ning kayang kayarian. Itiaduan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. King mitmong kapakumbaban, siklot tamo, at adwanta king Diyos ing sanam, pupusa na iting pandemya. Alanganggang igpa, ban ausan me pansining tao, pe patok nangan me sagli ing kimot ning yato, pe patahimik mo ing kainge, ay kami mismo ing makirapat, pe pagkulungan mo kay balemi, ban panintunan da kangeni, pe pakit mo kay kami, ngalang kwenta ing upaya at sikanan mi bagsak ng ekonomiya, may nga sarala ding pipagobran, dakal may nga lakaobra kaya kami, at siniklot kayang pasibayo ban manyad milagro, uli na ning daralanan mi. Pig maragulanda ko, at inisip ming ing sablang at tsuke kami, ibat mo king sariling kapagalan mi. Akalingwan mi, na nung nano kami ngeni, at nanong at tsuke kami, ibat ngan keka, at uy na ning grasya mo't pakalulong. Siguro ginong, iting kapag subukan daralanan mi, iyapin ning pakalulong mo, dapat makapanpan mo. Siguro, iting virus metong yang paralan mo, balang dalise, at luminis ting kaladwami, at ban makapagbalik keka. Mananasanang paulinan iting panalangin, misasan metong kay puso, at mitahid king panalangin, manyad kang pakalulong mo, at kapaldanan kaniting virus. Sana Ginoo, ilako mo ne iting virus king yatong, igpa, kasasawang manaya kay kami, patawaran nyo kami, neng pansin, at makiramdam king awas mo, uling meging keng makasariling, at akalingwan ming ika ing Diyos mi. Yakas may nga mano mo, at nipaldan na rin kaladwamit katawan, at ing buong yato. Tiaduan mi kaya kawig pa, king kapamilatan nga sa Kristong anak mo, mabibiyat magari kang bemong, king kami atong aning banal Espiritu, manggaman kingalanganga. Amen. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami, Santo Cristo del Perdón, pakaluluan mo kami. ing ginuman na diliya kay kayo, At keka antimoren, at bendisyon na kayo ng Diyos sa mayupayang tuto, ing igpa, ating anak, ating banal Espiritu, Amen. ing kikatang kapag masusyan mayarine, umeta na king kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Para po panitilianta mo yung stung laut king bawat metong at metong, pakisabi mi pong manalit na mukaring pwesto at panayan talaring asherets, ituruda po kaya katamo yung stung dalanan palwal king kaya katampisamban, paga na kami po na etala kakalingwan babaldog ng forms king kauna makakabit lela daring paspul, dakal pong salamat.